Pamiarsa, antrean dasan truk sampah ring TPA Suwung lantang jani kauningin kantos 2 kilometer. Antrean inucap sampun mamari tambis abulan. Pikobet inucap katampenin mawinan margi anggen ngranjing cupit saha rusak. Prasida kakantenang sakadi puniki antrean truk sane muat leluu ring wewidangan TPA Suwung Denpasar. Makanten akeh truk sane ngantre mangda prasida ngranjing ka wewidangan TPA Suwung. Antrean truk kakantenang kantos ring genah ngranjing Pulo Serangan sane madoh kantos 2 kilometer. Manut sinalih tunggil sopir truk sane muat leluu saking wewidangan Sanur, Gunawan maosang, yening ipun sareng sopir tiosan sampun biasa nyantosang giliran ngranjing ka TPA Suwung. Kabaosang polih kantos kalih rahina ngantre mangda polih giliran. Kabaosang taler yening antrean puniki sampun karasayang sawatara abulan, santukan jalan ngranjing ka TPA sayan cupit taler usak. Wah, ya pernah, Pak. Saya, Pak. Hah, pernah? 1 hari sampai 2 hari gitu. 2 hari? Wih. Tidur dari sini. Tidur di sini? Ya, bawa ini. Bawa apa namanya? Bawa ATM ini. Bentar. Tahu, bentar. Gunawan maosang ipun kasarengin olih dasan diri sopir tiosan muat dasan ton leluu saking rumah tangga kantos restoran sane kakelola antuk swakelola ring Kota Denpasar miwah Badung. Agus Sudiatmika, Bali TV.